Hello, ani khajani mare tei kiching songno haino hai o phung kwchang jorao chini PM Tripura channel ni bisingtwi kha kwchangma tei hambai yapharo. Hinkhe norok o video no chaywi naitokdi, norokni bagwi o video swnamjakmani hinkha hinkhe naitokbo Indian Railway ni bagwi, chini North East ni bagwi. Tei kaisa hinwi norok khna khna, norok NER hinwi khna khna, hinkha hinkhe omo chini North East ni bagwino North East Railway hinwi tongo omo. Hinkha hinkhe ani khajani mare tei kiching songno koinai chini PM Tripura channel ni bisingtwi chini PM Tripura channel no like tei share khaimani yagulo subscribe khainai bell icon click khaina tapokdi. Hinkhe norok o video no choyawi puilani simi paithak jora naitongdi mare kiching song, friend song. Ang tabuk norokno je boni PDF hai khe ba, sorry, omo PDF hinjakya, je boni advertisement rwmani ang oro twlangwi phunuknai, norok o video no choyawi naitongdi, obo apply khaijaknai online twino. Hinkhe naidi mare kiching song, norokno ang tabuk oro twlangwi phunuknai je ang samani NER hinwi nai o omono. Naidi omo recruitment 2019 apply online. Ar boni last date hinjago naidi oro omo phaimani belai kisa kwcham kukno wngkha, omoni last date hinkhe 25/12/2019 ni dino hinkha hinkhe omoni paithakni sal wngnai apply khainani. Khe norok o video no chaywi naitongdi. Hinkhe naidi ani khajani mare tei kiching song, norokno je samani obo hinkha hinkhe naidi omo post name hinkha hinkhe ACT, sorry, ACT apprentice post NER online from 2019, ha, ar omoni post hinkha hinkhe naidi oro osuk 1104 jon twlangjaknai. Naidi omoni full form, NER ni full form hinkha hinkhe naidi North Eastern Railway hinwi oro tongo. Norok o video no chaywi naitongdi. Khe naidi. Khe ani khajani mare tei kiching song naidi omo norok nukna oro. Omo online apply starting date hinkha hinkhe naidi omo osuk tarikh o 26/11/2019 o omo chengjago, hinkha hinkhe boni last date hinkha hinkhe naidi oro 25/12/2019. Ang kasingbo sajak obono, hinkha hinkhe mare kiching song norok oro jara general hai khe ba OBC borok hinkha hinkhe oro 100 taka borokni apply ni je rang nangnai. Hinkha hinkhe chini EWS, SC, ST, PWD, women borok hinkha hinkhe naidi oro, mane bwrwi rok ta borok hinkha hinkhe ekdom free babe khaimanai chini jara North East ST rok. Hinkhe payment mode hinkha hinkhe naidi oro online twi ma khainai. Online twi. Hinkha hinkhe post name hinkha hinkhe ang abo naidi abo tasingbo sajak omo. Omo bo tasing ang je samani post, total post hinkha hinkhe osuk jon twlangjaknai. Ar tei kaisa mare kiching song nangkukmani hinkha hinkhe omo age limit je norokni boyos hinjago, o boyos naidi norok obo 15 bosorni simi 24 bosor jora omo twlangjaknai. Hinkha hinkhe 25/12/2019 oboni bisingo tongna nangnai. Hinkhe tei kaisa ko, tei kaisa hinkha hinkhe norokni nangkukmani norokni qualification ha. Candidate have to complete high school 10 with minimum 15 marks, mane 50% nangnai jara oro apply khainani high school ni, hai khe tei borokni tei kaisa hinkhe oro ITI khaijak nangnai, hinkhe oro apply khaimannai, jara apply khaimannai, mane apply khainai borokni 50% marks nangnai tei oro borokni ITI certificate nangnai. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song tei kaisa naidi omo, omo to central ni omo, central government ni omo hinkha hinkhe omo kuno boni salary rwjakya, hinkhe job location hinkha hinkhe naidi oro Uttar Pradesh rogo kwlaijak omo, Uttar Pradesh. Selection process hinkha hinkhe naidi oro merit wise wngnai. Tei boni total number post hinkha hinkhe naidi oro tasingbo sajak ang 1104 jon tei apply khaijaknai hinkhe omo online twi. Ar oro norok apply khainani hinkha hinkhe naidi oro, o jaga o ma sinai apply khainani, sorry, o jaga o se ma sinai norok apply online. Ar boni notification hinkhe ang oro notification no twlangwi phunukgano. Hwnkhe boni official website hinkhe omo. Hinkhe mare kiching song ang tabuk norokno online no je online apply hinwi tongo, oro apply click khai phunukgano. Naitoro tamo phai khe omo hai khe phaiano. Omo hai khe phainai, hinkhe omo hai khe phaikha hinkhe ang boni description o rirwano boni link no, norok omtwi apply khai manano. Hinkhe jara apply khainai borok naitoro online apply application hinkha hinkhe naitoro 1 number oro apply khai manai. Hinkhe boni omo hinkhe notification hinkha hinkhe oro manai. Khe ani khajani mare tei kiching song ang omo swkang no boni PDF no je boni notification ang swkang no download khai tonjak hinkha hinkhe norok o video no chaiwi naitong dang tang norokno oro twlangwi phunuk sinai. Hinkhe tei kisa kok ani khajani mare tei kiching song tei takhuk bukhuk song no sanai. Boni description ang boni link no rirwano, norok omtwi khe thangwi nai download khainai norok oro apply khai manai, hai khe ba boni PDF no download khai naidi. Aro tei kaisa nangkukmani hinkhe ani khajani mare tei kiching song norok jekunu kaisa chini PM Tripura channel ni bisingtwi jodi norok kono apply khaini hinkhe norok bujiwi sujiwi, buji sogwi, mane boni all details, boni all information manmani yagulo norok oro apply khaidi, jekunu job ni bagwi apply khaina hinkhe. Naidi ani khajani mare tei kiching song ang norokno je PDF ni kokno samani omo hinkha omo. Hinkhe mare kiching song ang norokno daising phano sajak je omo hai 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 hinwi boni full details hinkha hinkhe norokno omono tai tamono sanai ang. Ang omono phunukliya, obo ang PDF oko description o rirwano, norok oboni mote khe download khainai norok apply khai mano. Hambai.